fue. Estoy comiendo dulce. Y luego, pues, voy a grabar otro video. ¿Sí? Y luego, y unas monitas. Bueno, ya. Y luego estoy muy feliz porque mamá se come y tiene mi estilo y mi borraches. Y luego pues los perritos, los perritos aquí están. Y luego voy a con esos chicos. Yo quiero, esta aquí se acaba. Y una besote. Bailamos mucho.